adishman na akwaba edeba afidikasi we so attention TV so eye radio and TV presenter ebaba na mabeji mekunya kesi attention TV so nembeji mekunya ne de nti se training issue ni anu odin yi power wom ejetu ato de no matebiri ne de ahye bag mabeji gugo ewo afidikasi so edema mahwefo eni metifo eni de ensem na no ohye ankasa eye papa panyi eye Abosom nsensem ya no ne we na Mebeka say on Nejai no waba wontin any sembi ababetu edwa pamocho mo subscribe to the channel for me na mo share videos no across all the social media platforms so enfa ema me ni mu odi yi pa say nsensem yi a hon me a me betena ase ebebe hu kakra e de tire mu prophet Eric akwasi entry so ebetena ya attention TV so ebeka nsem yi de na no betutum be se bi obe won tire de ema papa kranko e ka say sebi kire Abosom ni be man ewu kojo to se papa kire Abosom eja ne yire papa bi de minim se papa eda mi hu obai mi yem hye me oba na yonga papa ene as matter of fact na untimi sabi untimi ndwam sabi eburu sabi enya papa tesa mimi hu oba no ye ba me ba o mi bi meeting bi ne ade no ena hu so oba no papa ay anointing bi na ko fa again no ay anointing kale kabruski andaraba la toki andaraba papa aya se wono we job ai eno bai kasasa se waja na there's a better days ahead bibi asia bibi yi ya papa mesraw wona tuja ho ena wonim na sisho ene ne yire so dia bepem so na tesa be ye fa be wo so ene yenya odifo e wo ahoma ne so amene no e ba betwetwe enkomo afa asemu hu. Hello Odifo. Mame. Prophet memo akwaba na emu odin ye e de ba attention TV so. Meje so. Na papa wa pom ti say. Dami adom. Papa we dey fa che you na we waiting na no pay me how na oba me push wa homam den me fa che me. Anya really. Na papa eye endura me no ebetena afidua we mu na obe won nsem bi twetwede se bi e kire ya hwefo ene etiefo e wo kire Abosom ensensemi ehu ene ye da sorry ya na ere ndi abetu dwa sebi ni kunu no ne hu eni hu nti wasem na wo de betu dwa no na yire no so abebo no tofa kase emu oden nti papa anya bia mi bi sa o se asem hu ena obeka kire ya hwefo ene etiefo ana Yo me chia matiefo na mahwefo nyina I say, no physical aspect. Okay. Na you shall say the spiritual aspect. Okay. Awari ya dia se nyama miense wumuno se eba kokora pistia oba ni maduanu nua is good in sex in bed. Okay. Na osan ebuade a sa nyama miense we maintain awari. Okay. For physical aspect na make up once again. Okay. Say obane like sanyama we nyina or you good in bed na be man you good in sex automatically who worry na obeja wo akọ. Okay. And one aspect is when they say na lady ni young with the age of 20 years. Okay. Na papa kira Abosom 45 years. Okay. Osha with the I say nyama trailer befa and now they are my taxi. Na say o she taxi na akonfo. Enti eno na taxi na we say nyama ye de hye me so no enye me boss onyo. Enti ya enti na emeko na asumdwaba. But ade a kira Abosom mistake a waye ne say so begina asori dem na what me declare yes mo say soft mami ni habi mu onka ye ho na nakoda agege ho no me se ehu ni se ho no sabi aburu sabi nyado e kan nyansam kakra wo ye pani bete kan nyansam kakra edam nkomo ye mfa meto abontin sabi o nyen kraman ena the side of the whole thing obi our family a ekoja na mamuko kashi aware ye nti se bibi wo ho a enye church no ena wo beto church ni nye church na ko ware mawo eye wo any wo family any obane family ni ko hia ko ware ye enti se papa kire Abosom be gina ne property say mo we set of mame on kan ho bi okodi bi asofo bi achi ka se me mfiri nyame e na obepa achew e na 2
okeka se ma se ndie o se me ni oba bi akọ akwala fefefefe wo yesa o provoke oba no that means eno na ama oba ne de no kure abatudwa enti papa na pe nanim gu ase ye ena ayre awie ni see ena ye ba spiritual aspect nso a se awade no se before ebesi of physical no na edi kan ye damage in spiritually eno na be ma sa anyama we nyina pempen so aba enti me carry in the spiritual aspect say me hwe se den aye me hwe na awade na nya damage that was spiritually enti say only young girl 20 years at now to now na say the first daughter mako adopt me nkasa adopting ye obi nso ha or adopt ya nyame fa so di sirare ma ne benya bi na second one so mako twe ne hunsu or so maka bom dia betum na be say nyawo na woni oba ne da you e doctor for na plant baby na ma wo as a man of God wo gina puppet advising Crawford there o enu kwanse ukọ to extent a disgrace hu so bi a waso dem ye bagemba ne ye nchechire na dwen ya instant no be ja sorry because of course our problem na chira Abosom to me advice no no be ka tense ko ja sorry ko for ba bufu na na enwo e na nye chira Abosom kwanso na sabe one adifo wako wo abonte there's a lot of adifo a bebra wo abonte say owu a na yehu Moses efa jetruba ne nyeme ewoye wan okofo ba foforo enye news but the way we see address issue no and nipa be dey ebete wase but wo be address kra na enka nye kira Abosom le so gina ne popetika say bia say mo ma me no kan offred the church presbytery no dey aton anim say asem say na asie nti me person be address ama church enu po yen kan microphone yen fan to TV so ye kan with the sympathizing way na ya kire asori pemfo na ka say dia atu ya papa ni ya maame answer later akwala na waba mu secondary matter no o de na betu dwa se o ene nyame adom won soso akonya oba bi ma na afafura wo ija akwala no hunu ha emu nua moba be se we boldly ebe nyina puppet say wawo no na so maame ntia se nti waja aware a I think say chira Abosom penanim gu ase e na o receive the ba but ade bi e wa hyase no wawie I think say papa no say o asori mpanimfo ade should advise me quickly na all addresses that kind of words no impurity words no emfiri ho normal onyame ani onyame kese because it's not 7 onu na busuafo no sebo onu ano o sebo nyame ma odifo nyame ma no sebo mo papa ameti odi ya time ni nti we say we di akoye unua nyonko na woda mu nyina mu yoti afutu be na wode be ma eye papa kira Abosom ni se ne onko emfa ensem wi ya asi ewo ho the cause has already causing harm problem na nya kwa asi dada enti asi no ono antrase no hu ni mistakes no correcting the mistakes because quality be yie but assembly ona wo ka wi a wo gene back edin but on trans no nko to je no mompa ise ebia ayabufuo ni ahopepre ene mo be yesa nti on frem asore mpanifo I think said they will advise him so far they are obi otie futu a obebu how to address it scientists are no man back to back oba no so the secret mo be pie no the pia e ma de self afraid onya de katana yase no onya bi katana nufuso a ne body na kan you know the kire mfa no okay enti gira Abosom no ho ba bi understand ewo because obotima kan say oba no nyame de adom no ma na oba no nka ho enti oba no so be say sa adom no enye value to anybody again enti gira Abosom no eme nkasa biem onka na no ntum na ohuni a ewo nanim no nyema nyame asafo okay Prophet Eric Akwasi entry papa nyankopon inshira say ye o inshira mo nso atari timfo oje yefina oni ye etwetwe nkomo papa wada God's Revelation Ministry ano Prophet Eric Akwasi entry papa bi go 2023 dey back to back in the to den ya juna show ya fa ye Abosom ensensem hoye me am di dwumade ho chia me mu nim dada aka Fire Lady makra mu da sene yesambehia